Mayap a abak pu. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Christopher Dizon and Miss Ana Bettina Rivera, Mr. Ignacio Fuyonan and Miss Elena Salvador, Mr. Renato Jr. Moseros and Miss Lorna Salvador, Mr. Rolando Jr. Ruiz and Miss Mary Ann Ferris de la Cruz, Mr. Elmer Jr. Arquilado and Miss Richelle Dagpin, Mr. Edsel Hornales and Miss Karen Dones, Mr. Benji Leret and Miss Tricia May Manalili, Mr. Jonathan Abalos and Miss Jessica Manina, Mr. Jason Arquilado and Miss Stephanie Baraquiel, Mr. Raymundo Jr. and Miss Jean Parantar, Mr. John Jaime Prado and Miss Jasmine Mejias. Makatakda lang kasal king May 15, 2026, a maganap San Isidro Labrador Chapel, Manuali, Porac, Pampanga. Mr. Jasper Velasquez at Miss Aiko May Aguaviva, makatakdang kasal king June 15, 2026, a maganap Parish of Saint Anthony of Padua, Nasugbu, Batangas. Mr. Jester Neil Paule at Miss Trixie Grace Gintu, makatakdang kasal king May 23, 2026, a maganap Saint Joseph the Worker Parish, Floridablanca, Pampanga. Mr. Sedi Lustre at Miss Jessica Tagpos, makatakdang kasal king May 20, 2026, a maganap Saint Anthony Abbot Parish, Tubungan, Iloilo. Mr. John Paulo Ting at Miss Carla Marie Udarbe, makatakdang kasal king June 27, 2026, a maganap Immaculate Concepcion Parish, Angeles City. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun tala pu ing misa ngeni para king thanksgiving da ri Balik Loob sa Dios Community, Circle of Hope Prayers Group Crusade, Filipino Community South New Jersey, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia Family, Ocampo Family, Benedicto Family, Garcia Family, Dan Concepcion, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family, Zenaida Quiros, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Rio de Jesus and family, Mrs. Rhea Pangilinan and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Valencia family, Noli Guarino, Angie Guarino, Larissa Guarino, Karina Guarino, Jasmine Guarino, Belinda Enriquez, Fredelin Pantaleon and family. Para king special intentions da ri Angela Dizon, Benjamin Dizon, Conrado Jr. Dizon, Dina Dizon, Edgar Dizon, Freddy Dizon, Christine Dizon, Christian Dizon, Mary Rose Dizon, Oliva Rose Dizon, Aiden Paul Dizon, Micah Cassandra and Gabriel Dizon, Aina Micaela Dizon, Noah Patrick Dizon, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para king birthday blessing nang Reggie Aladin. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua da ri Gloria Simbulan, death anniversary. Carlos Torres Sr., death anniversary. Abelardo David Jr., death anniversary. Jaime Almario, death anniversary. Pasing Sunga, third death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Maria Teresa, Amelia, Filomena, Perseveranda, Merlidad, Feliciana, Amado, Clarita, Consolacion, Ramon, Susing, Christopher, Lurina, Crislin, Fe, Myra, Genoveva, Pasencia, Rodolfo, Aguedo, Rodman, Justin Joshua, Natividad, Catalina, Elena, Ernesto, Nonila, Juan, Mariano Senior, Rosa, Leonila, Tarsila, Oliva, Pedro, Paula, Marife, Angelica, Enrique, Andres, Juanito, Esther, Alejandria, Anastasia, Melchor Senior, Rosita, Remedios, Juanita, Segundina, Javier, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bang maging marapat tamung magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tamu pa at pilasan nung makananu tamu ngan kaulaga arapan na ning Dios. Ganakan tamu mu naman ing maragul nang lugud kekatamu, at nung makananu na katang agkatan lugud kalupa na. At sisyan tala naman ding pinandit, potang e taya apapakibatan ing lugud a iti, anya ume tamung mikakasala. Ginu, ika ing alang anggang pari ning bayung tipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing mitalakad kekami antimong mabie batu king banal a templo ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang ginawa kekaming kabalen ding banal ning kayarian ning banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangpatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusi kambe ning masapsap a debosyun kareting aldo a pagsayan ampong parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryung gaganakan mi, manatili yang matutupad karing sablang dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kabetungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Felipe minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau, misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na, uli na ning dimdam da keya. At ila mismu, ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarawak espiritung linwal kukulisak karing dakal a inalipan da. At dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinaya. Inya mika maragul a pamagsaya ketang syudad a ita. Abalitan da ring apostol karin Jerusalem, king ding tau Samaria, tinggap da ing amanu ning Dios. Inya tinubud da la karela di Pedro ampon i Juan. Inyang miras la karin deting adua, penalangin da la ring talasalpantaya, ban malyari na ing tanggapan ing Banal a Espiritu. Uling e ya pa tinipa ing Banal a Espiritu kaninuman karela. Makagyung mengabinyag la mu king lagyu nang Ginung Jesus. Kaybat na nita, timpak da la ri Pedro at Juan ding gamat da, at ila ngan, tinggap de ing Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisik. Ikayung sablang melalang, dalit kayu king kaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Mako keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad ding tau. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Ing dayat malat, keya yang pepamalat. Inya mekalakad la libutad na taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan. Ya ing mag-aring mipnung kayupayan king kapilan pa man. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ya ing Dios uling kakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas kaku e na kelingwan. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisik. Pamabasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu at kilalanan ye bilang Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mautang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsyensya, ban kanita potang lilibakan da kayu detang maglibak king mayap yung panugali bilang talasuyu nang Kristo, ilang dili ra dumine la king sablang panyabian da laban kekayu. At nung burian na ning Dios ing dumalan kayung kasakitan, masanting a e palak ing dumalan kasakitan, uli na ning pamanyapat yung mayap, kesa keng pamanyapat yung marawak. Uling i Kristo mismung mete ya para karing kekayung kasalanan, misan mu at para king kapilan pa man, ing taung banal para karing taung makasalanan, Ban kanita akua na katamung ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie bilang taung espiritual. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa at dinan na kayung talasaup a akayabe yu kapilan man. Ya ing Espiritu na ning katutuan, a e na atanggap ning yatu, uling e ne akakit at e ne balu. Dapot ikayu balu ye uling akayabe ye at manuknangan ya kekayu. E ra kayu lakuang magdili-dili magbalik ku kekayu. Saguli namu at e na na ku akit ning yatu, dapot ikayu akit yu ku uling mabie ku. Ikayu man mie kayu. Abalu yu king aldo ita king atyu ku king Ibpa at ikayu atyu kayu kanaku nung makananu kung atyu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku at tutupad kareti, ya itang malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku keya ing kanakung sarili." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king kanam nang Domingo ning panaun ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, or sixth Sunday of Easter, ne pu. At king daratang pu a Domingo, pagmasusyan ta ne ing ausan tamung the Solemnity of, hello? Nanu na pu ing king tutuking Domingo? Ascension, pamaitas na banua ning Ginu tamung Jesucristo. Ne? Ding aliwa kekayu, e la siguradu, ne? Ketang metung a pikmisan ku nandin, Pentecost, ngarang tambing. Amu, paitas ya babanua ing Apung Ginu bayu ne ipadala ing Banal a Espiritu. Anya pin sa, nung pekapakiramdaman ye ing kekatamung ebanghelyu, balamu pu atin yang tonung bittersweet ing gospel. Bakit? Wa, magbalik ne king Ibpa ing Ginu tang Jesucristo, manik ne king banua, uling mission accomplished ne, dapot malungkut uling lalakwan na la ring keyang alagad. Atin mamako, atin malalakwan. Ngana pu ning Apung Ginu, "In a little while, the world will not see me." King mapilan a pinandit, e da na ku akit ning yatu, ngana. Balamu pu magpaalam ne, manabilin ne karing keyang alagad. Dapot, agyamang manabilin ya, e na la kabud lalakwan dening alagad at itamu ngan, nune, sasadya na la at ikatamu mu naman ban lungub king ausan tamung LDR. Balu ye pu ing LDR? Nanu ya pu ing LDR? Long distance relationship. Siguradu ku dakal kekayu keni, atin la pung kamag-anak a makarayu karela. Mapa-OFW ya man, o kaya karin na la talaga manuknangan kareng miyayaliwa't mangalaut a bansa ring kaluguran ta king bie, at balu tamu ngan, e masagli iti. Ita bang sasabayan mu itang oras na migising ka ganing aldo, ba mya mung akasabi king video call ing kaluguran mu king bie, e malalagwa. Ita bang manaya kang aldo, manaya kang bulan, manaya kang banua, mangutang, kapilan ya kaya makauli ing kaluguran ku king bie? At anyang mengalabas a paruminggu, siguradu ku dakal kekatamu detang atin kaluguran king bie na atyu king Middle East. Inaus yu no ngan ding e gana-ganang santu, pepasaup mangadi bang manatilang ligtas ding kaluguran tamu. E pu malalagwa. Dapot kaluguran kung kapatad, nung ikatamu ing ugnayan ta king balang metung e malalagwa ing LDR, kumusta pa kaya ing ugnayan tamu king Apung Ginu na e taya man akayabe physically keti king yatu? Para kekatamung Kristianu, ngening aldo Domingo, palalaman ne kabaldugan ning Apung Ginu ing LDR. For us Christians, LDR does not only mean long distance relationship, rather, it means loving, doing, and remaining in relationship with our risen Lord. Munta ta pu king mumunang puntu, loving. Atin pung metung a masanting a kanta at buri ke pung kanta taya ngan, ne? Ketang kanta o ketang translation na king Kapampangan. Ngana pu ning kanta? Nung nukarin ing lugud. Sundu ye. Santing na pu, ne. Yapin ni ing paganaka na ning mumunang puntu at ing amanuan na ning Ginu tang Jesucristo, ngana karing keyang alagad at kekatamu ngan, mikakalugud kayu nung makananu da kayung kaluguran. Makananu ya wari, o makananu na kata waring kaluguran ning Apung Ginu? Kaluguran na kata ning Apung Ginu, patse sisimba tamu balang Domingo? Kaluguran na kata ning Apung Ginu, patse makapagkumpisal tamu every month? Ali. Agyamang pane tamung lalaut at e makibat king lugud na ning Apung Ginu, manatili ya ing lugud nang alang angga kekatamu. When you can love others, bista man e da ka pakibatan king lugud da ini, yapin yan ing lugud na ning Apung Ginu. Anya mu pung milabas a April, uling pung meyari ning first quarter king SACOP, mika-evaluation kami. O neng ing sisti, uling pung magaral ku karin king Manila, e ku pu akasabi ngan nang gewa ku. Minyawad ku pung reflection via text, messenger, or email karela. Number one, nung nanu itang magpasaya o migpasaya karela during the first quarter. Kadua, nukarin la migkasakit king obra da during the first quarter. At katataulian, nanu ing panagkat karela ngening second quarter of the year 2026, ban maging masigasig la king obra. Balu yu pu, atin pung metung a maka-touch a reflection karening kayabe ku king SACOP. He belongs to the Livelihood Development Services, detang manyingil karing kekaming microfinance loan. Ngana pu, Among, balu mu, e pu malalagwa ing manyingil karening taung mikautang king SACOP, ngana. Misan salikutan da ka pa rin. Misan akit mu nang mig-seen ya king chat mu kaya king Messenger, o singilan da ka ne. Kay munta ka karela, ala yu man kanu, ngana pu. Pero balu yu pu, Among, ngana nitang kayabe mi king sakup, ing makatagkil kanaku, yapin mu naman yan ing kwentu na ning bie ku, ngana. Madalas, sabian na ning Apung Ginu, kaluguran da ka. Sasabian kung kaluguran ke ing Apung Ginu. Pero patse agkatan na kung lugud kalupa na, kalupa da ring kliyente tamu, sasalikut ku at mimiwas ku kaya. Kaluguran kung kapatad, itamu kaya, makananu tang lulugud kareng kapara tang tau? Kaluguran ta la mu patse kaluguran da katamu? Sana ali. Tularan taya ing Apung Ginu, bista man malaut ya, pane na katang antabayanan at ausan magbalik kaya. Yan ing lugud na ning sinubling mebie Kristo. Kadua, e mu pu loving, nune doing. Nanu mu pung pamialiwa nung sabian ku kekayung minamahal kita, or nung sabian ku kekayung iniibig kita? Atin ya pung pamialiwa ita? Dok, atin yang pamialiwa? E ku kanyan masagut uling marine kayu e. Iniibig kita ampong minamahal kita. Atin ya? Ala, parehas la mu. Manaliwa ya kabaldugan detang sinabi ku kekayu, patse gagawan ku la at paparamdam ku la kekayu. Whenever we say, "I love you" to somebody, these are just sound waves. Tonu la rin na lulub king balugbug tamu. Yes, sweet la, yes, okay la. Pero ala lang kwenta rin nung e mu naman panigobran at gagawan ing lugud a yan. Kaluguran ye pu ing Apung Ginu. Lord, ditak la ring lulugud keka. Kaluguran ye pu ing Apung Ginu. Ot atin ta pang kapate? Ot e ka pa makapatawad ketang taung maluat nang mikasala keka? Ot pipilinan ta la pa rin luguran detang taung sasabian da, "I love you," ngara? Kaybat, "Mamatay na kayu sana, ikaw, ikaw, ikaw," ngana. Ne? Sabi ku na kekayu, e ku patugut. Nung kaluguran meng tutu ing metung a tau, pakit mu, paramdam mu, gawan mu, at e ka makukuntentu king sasabian mu. Ngening aldo, pagmasusyan taya ing Mother's Day. Aru! Buklat ming social media kanyan, feel good, di ba? "I love you, mother. You are the best mom in the world. Mommy, I love you." Kasanteng, kasaya. Next week, anak. Next week, e na Mother's Day. Utus na kayu ring ma yu, "Nak, sopan mu na ku mung mag-obra." E ku bisa, mag-Roblox ku pa. Makanyan wari ing lugud. Po-post mu, si-share mu. Ing sagut na ning Apung Ginu, "Mamintu kayu kareng kautusan ku, at ini ya ing pamanyapat king lugud." Not only loving, not only doing, but most importantly, remaining in love. Ini pu yang pekamasakit dining gawan. Nanu pu ing sangkan o bakit pu ring miasawa madalas mikakawani la? Bakit? Uling e da agyung manatili. Bakit? O, patse honeymoon period. Ah, wow, kanyaman. Sige, let's go, di ba? I love you, oh, sweet, sweet. Patse sexy ya pa, ngaku pin paneng sasabian. Kaluguran da ka, post-post me pa. Pero patse mamaun neng paksi ing asawa mu, manatili ka pa? Ay, keta na ku mu, mas sexy ya. Ali? Patse busy ya ing asawa mu, ay, e ne paparamdam ing lugud na kanaku, keta na ku mu. Ne? E pu makanyan ing lugud Kristiyanu, at patse makanyan ya ing lugud mu angga yang mumuna, e ya lugud Kristiyanu yan. Nune ing lugud Kristiano, ya pin ing lugud a manatili, agyamang masakit, agyamang misasakitan ka, kalupa na ning sasabian nang San Pablo king kaduang pamamasa. Mas mayap na ngana, ing lugud ka at misakitan ka, libakan da ka at i-reject da ka, kaysa king gawa kang marok ngana. Pero e ta pu migaganaka, at ne pung kasanting ing sasabian na mu naman ning Ginu tang Jesucristo, e da ko lakuan magdili-dili ngana. Nang gawa na kanu? Iparala ne ing Banal a Espiritu anting tanda at paganaka ning keyang lugud. Atyu tamu ngan pu keni, bista man wa masakit ing magbiahe, mapali ing panaun, makatamad lulwal, ma-traffic. Uling pung mekibat kayu king lugud na ning Ginu, kapamilatan na ning Banal a Espiritu a menagkat kekayu bang simba ngening aldo. Kaluguran kung kapatad, simpli ya mu pu ing paganaka na ning Ginu tang Jesucristo ngeni. Wa, bista man e taya akayabe physically ing Apung Ginu, He invites us to enter into an LDR relationship with Him. Uling ing lugud, e pu masusukat king distansya. E ya sumbagal ing laut ampo pang distansya king lugud, lalung-lalu na king lugud tang Kristiano. Uling aparamdam taya na yes, e taya kayabe ing Apung Ginu physically, alayu king siping tamu, uling atyu ne king pilubluban at king balang metung kekatamu. Whenever we are practicing loving, doing, and remaining in relationship with Him. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu ing pamanyubling mebie, mangabaldugan bayung pamibiebie at panlalawe king kasalpantayanan at kapanaligan king maragul na pakalulu ampong lugud ning Ginu. Kareng balang intensyon nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangayalipan da Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangayalipan king kasalanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu. Ban kanita, kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralang kapagsubukan. Ban nang apakilala karelang Kristo king ing kasakitan ampong pamaylasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, ban ing Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at papanatilyan na katamung makayagum king lugud na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. Kaniting aldo da ring sablang ima, iyabe tala karing kekatamung panalangin ding sablang ima at kaluguran tamung pengaring babai, a mananu na sana isundu na ning Apung Ginu ing pamipalaganap ning keyang Santa Iglesia, kapamilatan na ning pamidinan nang grasya at lugud karening ima, at ila mu naman ini ing pane dang papasa kekaming karelang anak. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Ginu ming Jesucristo, king binyag linabas kami king kamatayan a espiritual kambe mu at sinubling miyuman king panibayung bie, king kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asopan da ka sanang tumipun king metung ketawan king kayarian mu, ban kanita ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampong ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, miras sana keka ing panalangin mi, kambe dareting ain a yayampang mi keka, ban king pangalinis mi pauli ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramentu ning lugud mung e mu nanu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man at e na mateng pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimo naman, ding sablang upaya ampong anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang ngamingang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layun mitutula, uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, inukit mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, singin mu ing bie mi. Ginu Jesus, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timung metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting aldo, nung kapilan ne sinintang Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing Papa mi, at di Florentino ampo i Pasiano ring obispo mi, ding sablang pari, diakono at relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring nuan a apostol, kayabe nang San Ignacio ning Loyola at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamag-ari ning Dios, busal tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan at pisanmitungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King Espiritu nang Kristong sinubling mebie, ibie taya king metung at metung ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesucristo ing tinape ning bie. Pilasan at lawan yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kekes mya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu la sana ring bubunga na kekami niting sakramentong kaybat mi pamung tinggap, at kapnuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, agkatan tala pu ring egana-ganang ali ima o pengaring babai na lukluk tamu pa sagli, ne pu? Ding pung ima, ding pengaring babai, apu, talakad ko pu, ba da kayung ipanalangin at pasalamatan kaniting espesyal a aldo, gaganakan mi at pasalamatan ing regalu ning kekayung pangaindu. Ne? Manatili na lang pung makatalakad ding ima at kaybat deta pung makalukluk, abayan yu ku pu king pamatahimik a pamanalangin at pamipasalamat para king kekatamung ima. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king regalu ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a meging taung kalupa mi mu naman, at dinalan mu naman king pangabait na keti king yatu kapamilatan ning metung a indu, ing Indung Birhen a Maria. Kapamilatan na ning keyang indu, aranasan na nung makananung lugud at nung makananung lumingap, at kapamilatan na niti mu naman, ini yang keyang dinake king keyang pamaglugud na kekami. Kaniting aldo anyawaran mi, bendisyunan mu la, at pakiramdaman ring papuri at pasalamat da rening kekang anak a ima, a kekaming ima, ding kekang anak a pengaring babai, mananu na sana dagdagan mu la king karelang lugud at kasuyuan, bang kanita mas aparamdam da ing kekang kayarian keti king yatu, kapamilatan ning pamanyuyud at lugud da karing karelang familia, karing karelang asawa, at kekaming karelang anak. Makanta mu naman dinan mu lang saya, dinan mu lang kapayapan, at migit king sabla kalusugan, ba da ngan agamit iti king pamipasyag mu, pamipasyag da king mayap a balita karing kekaldan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sana'y di magmaliw Aku'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko. Kaluguran ming ima, kaluguran da ko pu, e mu ngening Mother's Day, nune kekaban ning kekaming pamibie-bie. Palakpakan tala pu ring sablang pengaring babai. Talakad tamu ngan pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ngan ding buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sana kekayu ing tulang bubunga ning keyang bendisyun. Amen. Ngening mipagkalaman kayung katimawan a alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatbus na kekayu ning Ginu, pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. King pamanyalpantaya yu kaya, mengabait kayung miyuman king binyag, king pamibie-bie yung banal, pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king maligayang kakarinan na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a malugud at mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.